All my niggas na dangbana. Come inside. Come in, babe. Meet my friend, Abe. Abe na my guy, my short G. Abe, meet my babe, my angel, Amaka. The girl I dey always tell you about. Yeah. Dear, come have your seat. I promised to cook for you today, remember? So just wait. Eh? Just give me a minute. I'll prepare the food and you enjoy it. Kojo, come on. How you wan take do am? You no get pot, you no get plate, gas you no get. Talk less of small stove, eh? You no get. Omo, forget. Something wey I don talk say I go buy am. Wetin I don even plan already. Okay, but you know say you fit buy am for. Guy, abeg no disturb me na. Sure, you wan come dey advise me for my own plan again? Abeg, guy, hold am. Baby, just give me few minutes. I just wanna go get something to prepare, okay? Just few minutes. All right, darling. I waited for you for hours and you didn't even show up just because you want to cook one small rice. And why are you even getting all these items now? I want to. So you don't even have all these items in your house. Oh my God, I wasted my time coming here. Bye. Shebi I don tell you guy this thing that time, eh? I dey tell you that time say make you go Oja Naija. Never hear of Oja Naija? See, for Oja Naija, you fit order anything sharp sharp. You go see am collect fast fast. I dey tell you, because na place where people fit sell their used and new product. Then people go come go there now, come buy am sharp sharp. You understand? Whether na fridge o, abi na pot o, television, laptop, anything, even aeroplane, sharp sharp you go get am. Ah, boss, last weekend I buy land for there. Land, confirm one, full plot. Come buy one toothpick wey go last me long and one full bag of polo wey I go dey, you know, dey take do big boy. Now you don lose babe at the end of the day. Hi. Guy, but you for tell me since na. Oja Naija, omo, una thank you o. Wey be say if you order anything fast, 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 fast.